A'hneiv haic oc, nduov zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv nduov nyei mienh muoz. Ih ndorm mbuo aengx duqv daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv mangc deix naaiv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv da'nyeic Bide da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc, a'jang mbuo duqv doqc jiex daaih wuov oc. Liuz norm ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo ih ndorm nyei hoc-dauh bun mbuo haih hnangv haaix nor deix bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou nyei eix leiz oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, meih ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo ih ndorm aengx maaih maengc maaih qiex ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, aengx bun yie mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh yiem deix mienh muoz yietc laanh yietc norm dorngx. Yie mbuo yiem go nyei, laanh mv gaengh taux jiex laanh nyei biauv, mv baac ih zanc yietc zungv yie mbuo bieqc daaih, ninh mbuo bieqc daaih caux jienv yie yiem nyei biauv, yie yaac bieqc mingh caux jienv yiem ninh mbuo nyei biauv daaih buoqc zaangc ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem norm ziangh hoc. Ih ndorm yie mbuo ceng haic Ziouv duqv naaiv douc Ging-Sou nyei waac daaih tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc ih ndorm yie mbuo oix hoqc taux naaiv da'nyeic Bide da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc. Dangh yie mbuo aengx mingh taux wuov Yo^han kuv fienx nyei sou, yie mbuo oix bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz. Tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh yie mbuo porv mengh bun yie mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou, bun yie mbuo dorh daaih longc weic tengx yie mbuo. Ziouv aac, duqv norm ziangh hoc yie souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv benx Ziouv nyei bou yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien wuov zoux maah nyienh yiem naaiv tengx Ziouv douc mv deix waac. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie, dorh yie, bun yie haih porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh, muangx liuz bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou, tengx yie mbuo, dorh yie mbuo haih nyei lingh wuonh haih hlo faaux, bun yie mbuo hnangv nor orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv porv mengh, yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv naaiv deix yietc zungv mienh muoz yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh jienv ninh mbuo nyei wuov maaih haaix nyungc baamh gen hmuangx nyei qaqv daaih nqaeqv jienv yie mbuo nor, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox tengx yie mbuo ndoh jienv, bun yie mbuo yiem norm ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac haih muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ih zanc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo norm ziangh hoc zoux fin-saeng njaaux yie mbuo yiem norm ziangh hoc. Mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo a'jang mbuo duqv kuaai daaih maaih deix nziex nqa'haav bieqc daaih mv haiz fai oc. Mbuo a'jang yie gorngv nyei wuov, yiem naaiv da'nyeic Bide oc, da'yietv zaang nyei da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc. Yiem naaiv sou pin nor ninh yiem zuqc 1810 wuov pin, mv baac ninh yiem zuqc wuov norm dorngx naaiv ninh mv maaih oc. Mv baac mv maaih sou pin ninh mbuo mv fiev yiem naaiv, mv baac mbuo buatc mv maengx naaiv ninh 1811 oc. Mv baac mbuo doqc yiem wuov maengx bung mv pin naaiv oc. Da'yietv zaang nyei da'faam yiemc naaiv, ih zanc mbuo aengx daaih caux jienv yie doqc nzuonx yaac duqv nyei oc. Mv baac hnangv se gorngv nduov mbuo a'jang mbuo doqc buo nzuonx fai nyei oc, fai i nzuonx nyei oc. Liuz ih zanc mbuo daaih mangc gaax ninh nyei eix leiz duqv aqv. Hnangv naaiv mbuo caux jienv yie ih ndorm mbuo lomh nzoih tengx jienv yie wuov cuotv norm hoc-dauh nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh gorngv taux wuov duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh oc. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh. Liuz naaiv mbuo maaih buonc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei se mbuo buatc taux naaiv Bide Sou ninh hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Aeqv, benx deix nduov naaic deix mbuo oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv da'feix wuov yiemc nyei. Da'nyeic Bide oc. Da'nyeic Bide oc. Da'nyeic Bide, da'yietv zaang da'faam yiemc wuov sou pin yiem 1811, 12, 10 wuov pin oc, benx da'1810 wuov pin oc. Mbuo daaih buatc taux yiem naaiv norm hoc-dauh mbuo gorngv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc se maaih wuov da'yietv kang mbuo buatc taux hnangv haaix nor haih duqv oc, hnangv haaix nor haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo daaih mangc taux da'faam wuov yiemc ninh gorngv hnangv nor. Da'faam yiemc naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longc nyei yietc zungv wuov dauh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv da'faam yiemc nyei setv mueiz naaiv ninh gorngv taux mbuo duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ih zanc naaiv mbuo maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc se mbuo buatc taux da'yietv nyungc se mbuo buatc taux lungh ndiev mienh qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh naaic qiemx zuqc njang-laangc. Zoux nyungc Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc njang-laangc? Jang mbuo mangc buatc wuov, lungh ndiev mienh naaiv waaic jienv mingh oc. Bide gorngv, naaiv Bide, naaiv buonv Bide Sou se Bide gorngv ninh ganh nanv batv fiev daaih nyei fienx oc. Ninh gorngv ninh fiev nzaangc yaac hlo, fiev nzaangc mv nzueic oc. Ninh yaac gorngv jienv mengh mengh nyei bun mbuo hiuv taux gorngv naaiv buonv sou se Bide duqv ei jienv Ziouv Yesu nyei, duqv buatc liuz Ziouv Yesu zoux nyei jauv louc, duqv hiuv taux Ziouv Yesu toux nyei oc, longx nyei liuz, ninh duqv fiev daaih kuinx taux wuov sienx nyei mienh oc. Sienx nyei mienh, loz-hnoi dongh wuov sienx Yesu nyei mienh, yiem nzaanx nyei mienh oc. Biaux nzaanx fai ninh mbuo norm ziangh hoc naaic hnangv fih ndaangc yie mbuo nor oc. Yie mbuo sienx daaih nor, yie mbuo mingh nor se zunv nyei, mv baac cuotv mingh liuz nor, mv nzunc hnoi nzaanx maaih deix yiem wuov jiex Điện Biên, maaih deix cuotv naaiv daaih. Naaic se norm ziangh hoc se hnangv wuov ging-borqc nyei mienh oc. Mienh ging-borqc ninh mbuo camv nyei, Yesu nyei leiz jangx cuotv daaih. Tin-Hungh nduov bun ninh njiec daaih naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, cuotv daaih nor, jangx cuotv norm leiz, cuotv norm buoqc zaangc daaih nor, za'gengh wuov ninh mbuo hungh jaa yaac mv laengz. Yiutai Mienh gauh camv jiex se Yiutai Mienh oc, ninh mbuo mv laengz gorngv wuov ninh mbuo se benx hnangv gorngv mbuo gorngv nor jaav nyei sienx oc, jaav nyei sienx. Gorngv Yesu se, Yesu njiec daaih gorngv ninh ganh se benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh mbuo mv daan mv haih zipv, mv haih laengz hnangv naaic aqv oc. Ninh mbuo mv haih zipv hnangv naaic, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, mv haih maaih Dorn fungx njiec daaih bun hnangv nor. Liuz aeqv, nqa'haav Yesu daic mingh nangh daaih, cingx daaih maaih mienh hiuv duqv gorngv naaic za'gengh zien Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Aeqv, ninh mbuo cingx daaih zipv, cingx daaih maaih mienh sienx, lungh ndiev mienh cingx sienx ndongc naaiv camv oc. Se gorngv nduov wuov Yesu daic mingh daaih mv haih nangh aqv nor, mbuo lungh ndiev mienh naaiv daaih mv maaih naaic dauh Tin-Hungh yiem mbuo, mbuo Iu-Mienh mv fingx yie sienx gorngv oc. Liuz ganh fingx nor, yiem nitv fatv nyei wuov deix, nitv fatv I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung nyei wuov deix nor, nziex ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex norm. Mbuo buatc ziex norm deic-bung naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, wuov zanc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mangc buatc wuov fatv nyei se Lomaa deic-bung oc. Hungh diex, wuov dauh hungh diex naaic ninh wuov mv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh mbuoqc horngh nyei sic bieqc ninh mbuo nyei deic-bung liuz, ninh mbuo cingx daaih, ninh cingx daaih sienx oc. Mbuo buatc taux hnangv naaic. Liuz mbuo nyei deic-bung naaiv, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih maaih mbuoqc horngh nyei sic bieqc mbuo nyei guoqv fai mv maaih oc. Se gorngv Yesu mv njiec naaiv baamh gen nyei aqv. Liuz hnangv gorngv maaih nor longx jiex aqv. Se gorngv Tin-Hungh naaic se Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo mv haih gorngv taux naaic oc. Mbuo mingh mv taux naaic, se yie gorngv taux gorngv hnangv naaic hnangv oc. Nyungc zeiv hnangv nor, nyungc Yesu mv njiec baamh gen nyei nziex mbuo yiem naaiv mbuo nyei guoqv zaangc naaiv nziex Tin-Hungh mv gaengh, ninh mbuo mv gaengh zaangc Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv haih lorz mv buatc Tin-Hungh nyei aqv, mbuo Iu-Mienh aqv oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo biaux nzaanx nzengc, wuov yiem nzaanx mingh aeqv, Bide maaih hnyouv kuangx taux ninh mbuo hnangv Ziouv Yesu nyei hnyouv nor. Ninh hnamv taux ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh. Liuz ninh fiev naaiv zeiv fienx cuotv mingh gorngv taux mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh naaic ninh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc. Yiem naaiv seix zaangc zoux nyei nyungc-nyungc sic, waaic nyei sic, wuov deix mbuo zoux waaic nyei sic, zoux mv benx nyei sic naaic, ninh pien jienv mingh, waaic jienv mingh aqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc longc dongh naaiv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Qiemx zuqc longc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Aeqv, mbuo qiemx zuqc longc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh yiem, weic hnangv haaix nor? Weic gan longx Tin-Hungh wuov deix oc. Gan longx Tin-Hungh qiemx zuqc, qiemx nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh wuov deix, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx bun dongh mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh wuov deix mienh. Ih zanc mbuo yiem naaiv, mbuo sienx daaih, sienx kaux Yesu Tin-Hungh daaih, mbuo yaac fih hnangv nyei, qiemx zuqc longc Tin-Hungh nyei njang-laangc camv gau. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun mbuo qiemx zuqc. Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc norm njang-laangc. Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc, Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc. Liuz da'nyeic, mbuo buatc Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc longc naaiv norm njang-laangc, Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. Tin-Hungh ceix dongh haaix norm njang-laangc? Norm njang-laangc naaic yie haiz Ziouv Yesu Giduc njiec daaih dorh mbuo daic weic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, dorh mbuo, bun mbuo duqv zipv naaic norm Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo wuov Tin-Hungh maiv dorh Ziouv Yesu, mv ceix Yesu njiec daaih ziux njang bun mbuo nor, mbuo hnangv nor haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc? Njang-laangc mbuo gorngv deix gaax nduov ninh nyei njang-laangc naaic hnangv haaix nor orqc? Njang-laangc nyungc zeiv ih zanc yie mbuo buov jienv dang naaiv orqc. Buov jienv dang naaiv liuz, se gorngv mbuo zorqv dang zatv hmuangx mingh, mbuo yaac mv buatc nyei hmien, yie mangc mv buatc haaix nyungc orqc. Hnangv naaic nor. Liuz, naaiv njang se Ziouv Yesu nyei njang naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu nyei njang naaic ninh bun mbuo maaih hnyouv hnamv ganh dauh, maaih hnyouv wuov korv-lienh mienh, maaih hnyouv haih dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih zunh mbuox ninh mbuo, dorh Ziouv Yesu nyei hnamv oc, dongh wuov Ziouv Yesu ceix nyei nyungc-nyungc, dongh wuov mbuo gorngv zuangv Yesu oc, mv joux waac, zuangv Yesu, hnangv Yesu nor. Liuz mbuo zoux ei jienv ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, ninh njaaux mbuo nyei, mbuo zoux ei jienv mingh, mienh buatc mbuo naaic yiem njang nyei mienh, buatc mbuo naaic zoux haaix nyungc naaic njang nyei mienh, dongh wuov lungh ndiev mienh qiemx zuqc nyei njang naaic se dongh naaic. Mv zeiz kungx qiemx zuqc njoux en nyei njang hnangv, qiemx zuqc njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv daaih mbuo aengx aengv cuotv mingh yiem bun ganh dauh, bun cuotv lungh ndiev mienh duqv buatc mbuo nyei njang, wuov Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih nyei maengc zoux nyei kuv sic, meih hnamv mienh, meih korv-lienh mienh, meih wuov haih zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei sic, meih mv zoux zuiz, meih mv dorngc Tin-Hungh, naaic maiv zeiz meih nyei buonc. Naaic mv zeiz meih nyei buonc. Naaic yaac mv zeiz nyei buonc. Mv zeiz haaix dauh nyei buonc. Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux meih buatc Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux, meih gan jienv Yesu zoux, meih gan jienv Yesu nyei jauv-mbiec zoux, zuangv Yesu, hnangv Yesu wuov nor. Liuz, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyei hnamv daaih taux mbuo nyei maengc. Liuz, Ziouv Yesu nyei hnamv bun taux ganh dauh, bun taux ganh dauh, ganh dauh dorh daaih njaaux mbuo. Liuz mbuo aengx duqv zipv daaih, zipv daaih mbuo aengx bun jienv mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh ceix njiec bun meih, meih aengx duqv zipv daaih, meih aengx aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc cuotv. Meih zoux kuv sic, zoux nyungc-nyungc longx nyei sic, naaiv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo haaix dauh Giduc mienh, mbuo sienx daaih, mbuo maiv qiemx zuqc naaiv deix njang-laangc nor, mbuo haih yiem duqv nyei fai? Mbuo haih benx Yesu nyei mienh nyei fai? Mv haih benx oc. Mbuo mienh mangc mbuo naaic daaih mv zeiz Yesu mienh oc. Liuz ih zanc naaiv a'hnoi yie haiz yie mbuo mingh nyienz wuov, nyienz wuov mbeu oc. Mbuo gorngv nyienz mborngz wuov, mborqv mborngz wuov, mborqv mborngz jienh wuov oc. Mbuo Việt Nam waac gorngv mborqv mborngz jienh wuov. Liuz mingh nyienz wuov maaih dauh youz gorngv, wuov buangh zuqc deix hungh jaa nduov wuov nyei wuov giao thông oc, mbuo gorngv nduov wuov goux wuov nyei jauv-douh nyei mienh oc. Liuz ninh mbuo cuotv daaih biomv wuov diuv. Ninh zorqv ninh mbuo cuotv daaih dangv jienv wuov jauv heuc ninh biomv, gaax ninh nyei qiex maaih diuv mv maaih oc. Ninh biomv, ninh gorngv, Mbuo yie sienx Yesu mienh, Giduc mienh, yie mv hopv diuv. Liuz meih mv zuqc biomv lorqc. Ninh gorngv, Gunv biomv maah! Ninh gorngv, Meih mbuo sienx Yesu mienh, yie hiuv duqv longx nyei lorqc, maaih longx nyei sic, longx haic, mbuo mv hopv diuv. In-mbiaanc mbuo yaac mv buov, mv baac naaiv leiz, meih zuqc yie mbuo dangv jienv naaiv heuc meih dingh nor, meih oix zuqc biomv dangh nor. Liuz ninh biomv liuz ninh gorngv, Duqv longx aqv. Meih mbuo sienx Yesu mienh longx haic. Naaic ceng haaix dauh? Haaix dauh nyei njang-laangc? Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Se gorngv mbuo mv zoux buov jauv naaic, mienh ceng naaic mv zeiz ceng mbuo, ceng Tin-Hungh hnangv oc. Ninh gorngv Yesu mienh naaic longx haic, naaic se gorngv haaix dauh? Weic zuqc mbuo mv zoux oc. Tin-Hungh bun yietc zungv nyei sai-gorx, yietc zungv nyei nduov wuov ninh nyei bou, 12 dauh sai-gorx, mv maaih dauh njaaux taux naaic. Kungx Baulo ganh hnangv fiev fienx njaaux taux gorngv maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Hnangv naaic mbuo hopv liuz haih dorh mbuo ganh nyei maengc mingh guangc. Liuz hopv liuz yaac haih dorh mbuo nyei wuov zoux bun mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh daanh Tin-Hungh, mv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo haih zoux cuotv waaic nyei sic oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm dorngx naaiv gengh tengx mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv meih nyei maengc duqv zipv Tin-Hungh daaih, meih za'gengh guangc nzengc nyungc-nyungc naaiv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc daaih yiem meih nyei maengc, meih yaac haih bun Tin-Hungh nyei njang-laangc ganh dauh buatc meih nyei maengc oc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc nyei se dongh naaic. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc se dongh naaic. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo nyei maengc oc. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo nyei maengc. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz dorh mbuo. Hnangv jangx mbuo gorngv mv joux waac naaiv, i joux waac longc jienv haic yiem mbuo taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh. Da'yietv joux mbuo gorngv taux zuangv Yesu wuov joux waac wuov. Hnangv Yesu, zuangv Yesu, hnangv Yesu nor, zuangv Yesu daaih hnangv Yesu, mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nyei njang-laangc, duqv buatc Tin-Hungh ceix njiec Yesu njiec daaih naaiv baamh gen nyei njang-laangc. Mbuo aengx maaih buonc aengv Yesu nyei njang-laangc cuotv oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux da'faam ceix Yesu Giduc njiec baamh gen daaih bun mbuo lungh ndiev mienh oc. Naaiv se wuov yiem naaiv ceix njiec daaih, ih zanc mbuo buatc Yesu nyei fai? Yesu zoux nyei sic mbuo buatc nyei fai? Yie mv buatc, yie mv buatc jiex oc. Mbuo haaix dauh buatc jiex nyei fai? Mbuo sienx Yesu daaih buatc Yesu nyei fai? Maiv maaih haaix dauh buatc. Naaiv haaix dauh? Yesu nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz. Yesu gorngv jienv yiem biei buonv kuv fienx sou wuov, Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, buo dauh gan jienv Yesu mingh nyei mienh. Yesu ginv daaih njaaux ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zipv Yesu nyei mienh. Liuz, ninh mbuo buatc Yesu zoux nyei sic liuz, ih zanc ninh mbuo fiev njiec yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, fiev jienv naaiv Yesu zoux nyei haaix nyungc jauv. Ninh mbuo zipv daaih oc, ninh mbuo zipv Yesu nyei kuv fienx, zipv Yesu nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo fiev njiec yiem naaiv. Mbuo buatc Yesu se ih zanc mbuo buatc yiem naaiv ninh nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz, yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Ninh njaaux mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Ninh gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Maiv daan kungx naaic dauh Ziouv Yesu gorngv nyei waac hnangv, mv baac ninh mingh nuqv taux wuov, mbuo gorngv nqa'haav jiex daaih mbuo nyei nza'hmien mv bung oc. Liuz Yesu daaih taux Yesu nor mbuo mingh wuov bung aqv. Liuz yiem nqa'haav wuov douc wuov, ninh Yesu yaac nuqv cuotv nqa'haav wuov douc gorngv loz-ngaengc waac oc. Mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac Yesu gorngv camv norm dorngx nyei, daaih nuqv bun mbuo hiuv duqv nqa'haav maengx, nqa'haav maengx yaac maaih nyei njang-laangc daaih naaiv daaih. Liuz ih zanc yie daaih taux naaiv nor, aengx nyei njang-laangc yiem naaiv mingh wuov douc oc. Nyei waac yiem naaiv mingh wuov douc. Zinh ndaangc loz-hnoi Tin-Hungh bun douc waac mienh douc yie daaih nyei waac aengx maaih douc jienv taux naaiv daaih. Ih hnoi naaiv mbuo aengx duqv buatc yiem naaiv mingh wuov douc aqv. Hnangv naaic nor, mbuo haaix dauh mv guon waac fai oc, guon jienv waac. Liuz nduov, yiem naaiv mingh mbuo buatc Yesu nyei njang-laangc, mbuo duqv zipv daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo, Tin-Hungh ceix Yesu Giduc njiec daaih dorh jauv mbuo. Ih zanc mbuo oix, mbuo nyei buonc hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc zuonc Yesu nyei nyungc zoux oc. Zuangv Yesu hnangv Yesu nor, gorngv camv nzunc nyei bun mbuo. Zuangv Yesu hnangv Yesu nor, se mbuo oix zuqc mangc haaix norm dorngx daaih zuangv. Yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou nyei waac, Yesu gorngv Yesu hnangv nor hnamv mienh, Yesu hnangv nor korv-lienh mienh, Yesu hnangv nor zoux longx bun mienh, Yesu hnangv nor yangh wuov cing-nzengc nyei jauv. Yesu nyei maengc hnangv nor, mbuo oix zuqc zuonc Yesu nyei njang-laangc, zuonc Yesu nyei maengc, Yesu yangh nyei jauv, Yesu hnamv nyei mienh, Yesu korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo oix zuqc zuotc jienv naaic deix zoux jienv mingh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daaih mangc deix Ging-Sou Yesu nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Yie wuov jang yie gorngv wuov oc, Yo^han Kuv Fienx Sou, Yo^han Kuv Fienx Sou wuov, 17 zaang oc, 17 zaang nyei 22 yiemc. Yesu gorngv Tin-Hungh Zaangc Diex ceix dongh norm njang-laangc naaiv bun ninh mi'aqv. Ih zanc ninh aengx zorqv bun wuov ninh nyei sai-gorx mbuo. Liuz ninh nyei sai-gorx mbuo aengx zorqv bun ganh dauh, ganh dauh zorqv bun ganh dauh, yietc dauh zorqv bun jiex yietc dauh, daaih taux mbuo nyei maengc. Yietc dauh yaac zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux jienv mingh. Hnangv jang mbuo gorngv zuonc Yesu nyei nyungc wuov, zuangv Yesu oc. Yiem naaiv da'22 zaang se yiem wuov 1589 wuov pin. Ninh nyei sou pin 1589 wuov pin. Yo^han 17 zaang oc, Yo^han 17 zaang, 17 zaang 22 wuov yiemc. Yiem wuov sou pin 1589 wuov pin nyei ga'ndiev maengx yiem wuov sou mbu'ndongx wuov oc. Orv, meih lorz sou, lorz điện thoại nor lorz nangc buatc, meih lorz Yo^han sou 17 zaang, 17 zaang 22 yiemc. Naaiv mv zeiz da'yietv oc. Yo^han kuv fienx sou wuov ninh doqc ndaauv nyei wuov buonv wuov oc. Yiem wuov huaav nitv jienv Matv^taai sou, nitv jienv Lugaa sou wuov buonv wuov oc. Nitv jienv Lugaa sou wuov buonv wuov oc. Mv zeiz yiem wuov huaav dueiv wuov deix wuov Yo^han da'yietv, da'nyeic, da'faam wuov mv zeiz deix oc. Mbuo buatc taux naaiv se porv mengh taux bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv ninh bun njang-laangc taux mbuo baamh mienh, bun njang-laangc taux mbuo nduov sienx ninh nyei mienh se hnangv haaix nor wuov nyungc wuov oc. Mbuo daaih mangc liuz, mbuo buatc taux naaiv za'gengh Tin-Hungh ceix njiec daaih bun Ziouv Yesu dorh jienv daaih taux mbuo oc. Yiem naaiv 22 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Norm njang-laangc naaiv aengx maaih dongh diuc hnyouv caux jienv. Yesu gorngv Tin-Hungh ceix njiec daaih se Tin-Hungh caux ninh aengx dongh yietc diuc nyei hnyouv. Dongh yietc diuc nyei hnyouv, dongh yietc nyungc eix, dongh yietc nyungc hnamv. Se gorngv Tin-Hungh maaih hnamv, Tin-Hungh maaih korv-lienh mienh, Tin-Hungh maaih zoux longx bun mienh, Tin-Hungh haih guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh haih guangc baamh gen nyungc-nyungc waaic nyei sic, Tin-Hungh haih zorqv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, Yesu yaac duqv nzengc dorh jienv daaih nyei. Liuz ih zanc ninh tov Tin-Hungh ceix bun dongh wuov ninh nyei mienh, ninh dorh daaih nyei mienh, ninh daaih taux daaih mienh daaih gan ninh nyei mienh. Yesu mbuox ninh, mbuox Zaangc Diex, tov meih ceix bun dongh mv deix mienh naaiv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv wuov nor. Yie caux Die naaic daaih dongh yietc diuc hnyouv. Ih zanc dongh mv deix mienh camv nyei daaih gan yie, naaiv Die yaac ceix bun ninh mbuo caux jienv yie dongh diuc hnyouv. Ninh mbuo ganh caux ninh mbuo ganh yaac oix zuqc dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Naaiv norm njang-laangc Tin-Hungh ceix njiec bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ceix njiec bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, dauh dauh duqv zipv daaih, yaac oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv oc. Dongh diuc hnyouv naaic aqc duqv nyei oc. Yiem Yesu nor hec nyei, mv baac yiem mbuo ganh longc mbuo baamh mienh nyei eix nor, aqc nyei oc. Aqc duqv dongh diuc hnyouv nyei. Mbuo buatc taux yiem mbuo gorx-youz nyei dorngx mv hiuv oc. Yiem mbuo nyei dorngx nor, wuov maaih haaix nyungc sic maaih wuic nyei jauv zinh ndaangc yie mbuo yiem loz-dorngx wuov oc, maaih wuic maaih sic nyei jauv nor, nzaeng jaax mv maaih dongh diuc hnyouv yietc deix oc. Nzaeng jaax koi wuic nzaeng nyei muonz-muonz jaax la'haic oc. Gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv mv dongh diuc hnyouv yietc deix. Se gorngv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc dongh hnyouv jiez sin daaih zoux. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Yietc laanh mingh yietc bung zoux cuotv haaix nyungc nyei fai? Mbuo buatc taux jangx taux naaiv oc. Zinh ndaangc wuov Mbaa^mben Faan Tapv wuov, mbuo mv mingh doqc Ging-Sou mv baac mbuo gorngv taux ninh nyei gouv oc. Mbaa^mben Faan Tapv wuov, Tin-Hungh bun daaih oix bun ninh mbuo cuotv mingh dongh hnyouv nyei mv baac oix zuqc cuotv mingh zoux jienv ninh mbuo nyei gong mingh. Tin-Hungh nyei gong se bun ninh mbuo nzaanx buangv gormx lungh ndiev, yiem gormx dongh ninh ceix daaih nyei lungh ndiev naaiv, mv norm baamh gen, mv norm ndau-touv naaiv oc. Ninh oix bun yiem gormx nzengc. Mv baac ninh mbuo mv zoux hnangv naaic. Ninh mbuo zoux nyei dongh diuc hnyouv se hoic ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo lunc. Ninh mbuo zoux nyei se ninh mbuo mv bun nzaanx. Gorngv mbuo oix zuqc zoux norm mengh dauh mengh hoc hlang taux gu'nguaaic lungh, ceix norm faan taapv hlang taux guaaic Tin-Hungh nyei weic fai Tin-Hungh nyei lungh, lungh mv baac mbuo mv haih mangc mv buatc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo ceix taux naaic, Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nyei sic za'gengh zoux duqv nyei. Liuz, Tin-Hungh zorqv ninh mbuo nyei dongh diuc hnyouv zoux lunc nzengc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei dongh diuc hnyouv naaic mv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ei ninh mbuo ganh nyei eix zoux oc, zoux daaih baamz Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux naaiv nyungc dongh diuc hnyouv, yiem Yesu nyei dongh diuc hnyouv, mbuo oix zuqc za'gengh maaih yiem mbuo nyei, mbuo maaih jiu-baang mienh muoz, mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Liuz mbuo cingx daaih haih hnangv jangx mbuo gorngv nor, zuangv Yesu, hnangv Yesu, zipv Yesu nyei njang-laangc, bun Yesu nyei njang-laangc cuotv duqv. Se gorngv jiu-baang maiv dongh diuc hnyouv nor, haaix zanc yaac maaih qiex cuotv jienv nor, lungh ndiev mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang nyei fai? Jiu-baang se yietc norm Tin-Hungh nyei dang. Jiu-baang mienh se yietc norm Tin-Hungh nyei dang. Yesu mienh, mouz laanh mienh se yietc norm Tin-Hungh nyei dang. Tin-Hungh diemv daaih ziux lungh ndiev maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix nyei. Mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo za'gengh gan Yesu, hnangv Yesu, zuangv Yesu nor, Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc hnangv yietc norm dang ziux lungh ndiev mienh. Haaix dauh buatc yaac, o, mv dauh mienh naaiv gan Tin-Hungh daaih hnangv nor nor longx haic. Mv dauh mienh naaiv gan Tin-Hungh daaih, ninh za'gengh guangc duqv nyungc-nyungc mienh gorngv cunv gorngv doqc ninh, ninh yaac mv longc mienh nyei zuiz. Ninh yaac mv zoux ndau duqv wuov baamh mienh zoux nyei sic. Hnangv jangx mbuo gorngv hopv diuv buov in, mingh zoux zaqc zoux nyungc-nyungc ga'naaiv waaic nyei sic ninh mv zoux, ninh guangc nzengc. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang. Mv dauh mienh naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei mienh. Dongh wuov mv sienx nyei mienh aah, ninh mbuo haih zieqv duqv nyei. Ninh mbuo zieqv mv duqv nzengc lorqc, mv baac ninh mbuo zieqv duqv dongh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo mangc nyei se dongh mbuo zoux nyei sic hnangv. Ninh mbuo mangc nyei naaic ninh mbuo mv buatc taux gu'nyuoz meih hnamv nyei jauv naaic ninh mbuo mv buatc, mv baac ninh mbuo buatc meih zoux nyei sic. Dongh wuov mv sienx nyei mienh, gorngv mbuo zoux ei jienv ninh mbuo da'hnangv ninh mbuo nor, mv maaih Yesu Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, mv haih hitc bun ninh mbuo buatc, mv haih bun ninh mbuo haih duqv zipv oc. Hnangv naaiv mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc se mbuo duqv daaih mbuo oix zuqc bun taux ganh dauh oc. Liuz da'nyeic, duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo buatc taux dongh haaix dauh? Mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv gu'nguaaic da'faam wuov yiemc wuov ninh gorngv weic gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Gan longx Tin-Hungh nor meih haih zoux duqv hnangv, haih zuangv Yesu hnangv Yesu. Se gorngv meih mv gan longx Tin-Hungh, meih la'guaih gan jienv nor, baamh gen nyungc ga'naaiv hnangv jangx mbuo gorngv nor, haaix nyungc buatc nyungc zoux nyungc, ninh mbuo zoux mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux nor, mbuo mv zeiz dongh naaic nyungc mienh, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei njang-laangc se benx da'yietv nyungc mbuo buatc taux Ziouv Yesu Giduc nyei, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn bun daaih. Dongh wuov jangx mbuo mangc wuov Yo^han Sou wuov, Tin-Hungh ceix njiec bun ninh, liuz ih zanc ninh aengx zorqv bun mbuo lungh ndiev mienh. Liuz da'nyeic, dongh wuov daaih gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv gan longx Tin-Hungh nyei mienh se haih duqv, cingx daaih duqv naaiv deix njang-laangc. Jangx yiem naaiv nduov Bide Sou gorngv naaiv oc, weic gan longx Tin-Hungh nyei mienh qiemx longc nyei ga'naaiv yietc zungv Tin-Hungh ceix nzengc bun mbuo nyei aqv. Mbuo duqv nzengc nyei. Liuz da'faam, zipv Tin-Hungh nyei doz nyei mienh, zipv Tin-Hungh nyei doz, zipv Ziouv Yesu njaaux nyei waac yiem mbuo nyei maengc, yiem haaix? Jangx mbuo gorngv yiem Ging-Sou nyei waac. Yesu fiev njiec, Yesu bun ninh nyei mienh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz jangx duqv dongh wuov Ziouv Yesu zoux nyei sic. Ziouv Yesu hnamv mienh hnangv nor zoux, Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz, yietc zungv longx nyei sic caux yietc zungv njaaux mbuo maiv dungx zoux waaic nyei sic. Mv zoux waaic nyei sic ninh gorngv maiv dungx, maiv dungx. Hnamv mienh oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc zoux longx nyei sic. Maiv dungx zoux waaic nyei sic. Oix zuqc zipv, oix zuqc duqv, oix zuqc longc, oix zuqc hnangv Yesu nor. Naaiv mbuo buatc taux mbuo nyei, ih ndorm mbuo nyei hoc-dauh maaih i norm, i norm qorng, i norm hoc-dauh mbuo gorngv taux i kang wuov i ginc oc, i ginc nyei dorngx mbuo buatc taux yiem naaiv longc jienv haic bun mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv Yesu Giduc nyei mienh, Mbuo benx sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc maaih Yesu nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo daaih setv mueiz gorngv taux nzutv zunv nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nyei Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm mbuo daaih buatc da'yietv nyungc, mbuo buatc taux sienx yaac zipv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv yiem meih nyei hnyouv, meih ziouc haih duqv naaiv deix Yesu nyei bun, Tin-Hungh ceix bun nyei njang-laangc daaih yiem meih nyei maengc. Meih nyei maengc ziouc haih aengv Yesu nyei njang-laangc cuotv oc. Liuz meih oix zuqc guangc nyungc-nyungc dongh wuov meih buatc baamh mienh zoux nyei, Ging-Sou njaaux meih heuc meih mv duqv zoux nyei sic, Ging-Sou heuc meih oix zuqc zoux nyei, meih oix zuqc zoux jienv mingh hnangv Yesu, zuangv Yesu nor, meih cingx daaih haih duqv buonc naaiv deix njang-laangc, Tin-Hungh ceix bun nyei njang-laangc. Da'nyeic, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei Dorn njaaux nyei waac, yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou oc. Ih zanc mbuo nor ninh njaaux nor mbuo mv haih duqv haiz ninh nyei waac aqv. Mv baac ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou meih hnoi-hnoi doqc, meih hnoi-hnoi wuov buatc, meih hnoi-hnoi hiuv duqv ninh nyei waac njaaux jienv meih yiem naaiv nyei oc. Se gorngv meih ei jienv zoux, meih duqv ninh nyei njang-laangc. Meih mv ei jienv zoux, meih muangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, meih buang Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Naaiv ih hnoi mbuo sienx nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo duqv zipv Yesu Giduc ceix bun nyei njang-laangc se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo oix zuqc maaih, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc maaih zuangv Yesu, hnangv Yesu. Da'nyeic, mbuo oix zuqc aengv Yesu nyei njang-laangc oc. Oix zuqc aengv Yesu nyei njang, mbuo duqv zipv Yesu nyei njang-laangc daaih yiem mbuo nyei maengc. Guangc waaic nyei jauv, aengv Yesu nyei njang-laangc bun mienh hiuv duqv Yesu. Hnangv naaiv nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh, meih nyei maengc duqv nyei buonc se maaih haaix nyungc eix leiz? Duqv daaih se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac zoux, meih duqv haaix nyungc? Duqv wuov nor domh njang-laangc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv wuov, Tin-Hungh laengz jienv bun meih wuov deix yietc zungv naaic. Baulo gorngv ninh oix zuov jienv nzuonx mingh duqv wuov norm ningv aqv. Mv baac yiem naaiv baamh gen maaih mienh camv haic qiemx zuqc aengx duqv njang-laangc, aengx duqv Tin-Hungh nyei njang, aengx oix duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Ninh corc mv gaengh mingh, aengx zorc yiem jienv naaiv baamh gen. Haaix zanc Tin-Hungh dorh ninh mingh, ninh haaix zanc mingh aqv. Mingh taux wuov ninh duqv zuov jienv wuov norm ningv naaic, mbuo buatc taux yiem mbuo naaiv deic-bung norm wuov hungh diex fai fih ndaangc mv hingv mbuo nor mbuo mv hiuv oc. Ih zanc nor mv buatc maaih. Mv baac gorngv yiem wuov Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo gorngv Ging-Sou gorngv ningv naaic, norm ningv naaic, ninh mbuo zoux norm hnangv hungh muoc wuov oc. Hungh muoc se gorngv haaix dauh benx hungh nor, ninh mbuo bun norm ningv, bun norm muoc ninh ndongx jienv nor ninh benx hungh, duqv hungh ningv oc. Liuz pou-tong nyei ningv nor, sai nyungc ga'naaiv naaic ninh mbuo duqv naaic, ninh mbuo yaac zorqv norm ga'naaiv daaih bun ninh mbuo dangh jienv oc, bun ninh mbuo ndongx jienv naaic, ninh mbuo nyei duqv norm ningv oc. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei naaiv norm mengh hoc duqv naaiv norm ningv. Baulo gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo aengx aengv jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc mingh taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, mbuo oix nzuonx mingh zipv naaic norm ningv, dongh mbuo zoux longx nyei sic wuov norm ningv. Meih zoux waaic naaic duqv nyei lorqc, mv baac meih duqv norm ningv naaic mv zeiz dongh wuov yiem longx nyei ningv oc. Meih duqv norm ningv naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic njang hnoi ninh duqv norm ningv naaic hnangv haaix nor oc. Baulo gorngv hnangv yiem douz nyopv cuotv daaih, yiem da'nzauc nyopv cuotv daaih nor. Mbuo yiem, dongh haaix dauh duqv njoux nyei nor, mbuo zoux jienv waaic nyei sic mingh nor, meih gorngv meih nyei nzuih sienx Yesu nyei mv baac meih wuov hnyouv naaic mv maaih, meih nyei daaih zoux jienv waaic nyei sic mingh nor. Njang hnoi dongh wuov Baulo gorngv naaic ninh duqv njoux mv baac hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor oc. Mbuo mv dungx hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc zuov jienv mbuo mingh zipv mbuo wuov norm ningv oc, yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh bun nyei njang-laangc mbuo. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm mingh Ging-Sou nyei waac gorngv daaih ndaauv deix gorngv jiex mbuo naaiv norm dorngx gorngv daaih maiv zuqc. Tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Tov meih mbuo mienh muoz yaac mv dungx dorh daaih longc oc. Tov Tin-Hungh dongh wuov bun haaix norm dorngx Ging-Sou nyei waac bieqc taux meih mbuo nyei hnyouv, haih zorc duqv taux meih mbuo nyei maengc, haih tengx duqv taux mbuo wuov deix. Tov Tin-Hungh dapv jienv yiem meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo dorh daaih longc weic hnangv Yesu, zuangv Yesu, duqv Yesu nyei njang-laangc, zuov jienv meih mbuo norm njang-laangc nyei ningv yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Aamen.